Nyang geutanyoe muliakan, nyang geutanyoe hormati, takdim wa ikraman kepada bandum gurée-gurée geutanyoe nyang na di teumpat nyang mulia nyoe, khususnya guru nyang selalu membantu menemani geutanyoe siang dan malam untuk memberikan jalan, menemani perjalanan, mengantari niat hati yang masih kepingin menuju dalam ridha Allah Rabbil Izzati, yaitu berpulang kepada alam yang abadi, yakni menuju dalam syurganya Allah Subhanahu wa Taala. Meudoa bak Allah kepada mandum gurée geutanyoe, khusus gurée nyang ka neubantu neubeuet geutanyoe, nyang ka neupeuingat-peuingat geutanyoe, semoga selalu dalam lindungan Allah, dalam maunah Allah, dalam ridha Allah, di dunia wal akhirat. Nyang geutanyoe muliakan, Teungku Ketua geutanyoe, pengurus tim Taman Iskandar Muda Tanjung Priok dan segenap para ketua wilayah dan juga para anggota, para pengurus yang ka berhadir pada malam yang sangat mulia nyoe di tempat yang sangat geutanyoe cintai. Selanjutnya, terima kasih kepada mandum para tamu undangan, para pencinta kebaikan, para muhibbin ilmu agama, ilmu syariat. Semoga kehadiran mandum muslimin wal muslimat geutanyoe ucapkan dengan kata-kata selamat, marhaban ya ibadallah, li wasiati Rasulillah. Selamat datang, wahai hamba Allah. Semoga kehadiran geutanyoe mandum beutôi karena ingin menjumpai, mengamali wasiat Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, salam. Jadi, Nabi bangun. Dan terima kasih. Kurang beutôi, Bu. Nyang trang tu, nyang hana putôh-putôh. Gèt ni. Terima kasih bandum kepada mak dan ayah, para tamu undangan, para simpatisan, para donatur, para pencinta kebaikan yang telah berhadir untuk sama-sama geutanyoe mengamali sisa-sisa kehidupan geutanyoe nyang neubri lé Allah. Semoga Allah memberikan kesempatan dari hari ini hingga dengan masa yang akan datang, hingga kita berpulang menghadap Allah Subhanahu wa Taala. Artinya, kesempatan mengamalkan syariat Allah semampu yang bisa kita amalkan, tetapi jangan lupa kita mesti terus memaksa diri melawan kemalasan, melawan kebodohan, sehingga kita paham dengan apa yang sebenarnya yang dimaksudkan dengan syariat Allah yang telah Allah Taala tetapkan kepada orang-orang beriman, khususnya kepada orang yang Islam yang masih sangat sayang dengan agama Allah. Pakon meunan tapeugah? Karena bak malam nyoe, neutanyong bunoe lé Teungku Ketua, Abiya kiban hi tabeuet malam nyoe. Hai lôn peugah ilôn, hai tabeuet lagèe biasa, kiban peugah. Meunyoe pakat tabeuet lagèe awai, tabeuet lagèe awai, tabeuet lagèe nyang kana. Lagèe nyan pih jeuet. Tapakat beuet ngon cara laén pih jeuet. Maksud beuet cara laén meunoe, tameungieng-ngieng, tameujé-jé kupi. Tameulakèe-lakèe idin, tawoe. Nyan beuet cit, hai beuet peue, beuet hana beuet. Ma malam nyoe pakriban lôn tanyong bak beliau bunoe, na keujeuet kana kitab bak meudua lhèe boh. Kiban tabeuet, ya. Beuet pengajian terbuka semacam tausiah, adakala pengajian dengan tabuka kitab, adakala pakriban. Lôn tanyong ilôn biasa peue kitab. Na kitab nyang tabeuet inoe, hai kitab biasa kamoe baca-baca lé gurèe, kamoe meusimak. Berarti na kitab nyang pat, kitab Sabilai. Nah, nyang biasa na bak geutanyoe mungkin, meunyoe fiqah nyang ka neubaca lé gurèe kitab Sabilal Muhtadin. Nah, walaupun takalon nyan kitab jak woe, tapi bèk tapike asoe dalam pura-pura. Nah, nyang meu'oh ngon asoe kitab nyan, paling tidak sekurang-kurangnya punya pengalaman walaupun tidak mengajar, tetapi pernah membaca satu dua jilid paling kurang kitab Al-Mahalli tamat luwa dalam. Kon mat-mat, memang tamat geubeuet, baru geutanyoe baca. Nah, berarti peureulèe watèe dari glah 1 dayah sampai glah 7 nyan hana woe siuroe gampông. Nah, berarti teungeut jaga bak dayah. Nyang keu nyan asoe kitab meutuah. Ha, meunyoe ureueng hana pernah neubeuet Mahli, nyan teuh geupeugah meuwé-wé. Hana geuteupeue cok keusimpulan ju. Lé ureueng peugah mumang, lé ureueng deungoe teuka lagèe lawan ju. Ha, hana tatangong-tangong. Pakon? Karena asoe jih dalam raya. Itu rincian, ringkasan kesimpulan daripada kitab Tuhfatul Muhtaj, kitab Mughni, kitab Nihayah, dan kitab-kitab rayeuk nyang laén yang neuterjemahkan dalam bahasa Jawi, neuambil intisari oleh Syekh Al-Banjari. Nah, raya kitab nyan. Nah, nyan até geutabeuet, até jameun nambah beuet masalah ie suci menyucikan, até geuteukeudi na dua boh mon ie dalam, meulaén-laén. Meunyoe ureueng hana geutanyoe, geupeulingkeue ju. Geupeugah ju tanyoe hana tatong lé seumayang lam mon, ka tatong bak pèt. Nah, padahai hana meu'oh peugah ambo. Nah, han tatong teukeudi. Mon toto. Inoe saboh mon, inoe saboh mon. Lam mon nyoe na bangke. Dan warna ie ka berubah, artinya tidak lagi air yang ada di dalam sumur A tidak lagi normal seperti air biasa. Air yang sudah bercampur dengan najis dipastikan sudah tidak bisa lagi dijadikan sebagai alat bersuci, minum dan lain sebagainya. Yang jadi persoalan, karena sumur ini berdekatan, adakah mon i sampéng nyoe ék jeuet mantong tapaké ie? Man putra urusan ngon mon nyoe, sedangkan bangke lam mon nyoe toh, lam mon nyoe ka hana bangke dah peugah. Watée tacok ie nyang mon keudua, nyang mon B, sudah ada rasa nyang kon lé rasa biasa. Kana bée, meusti kan, bée bangoe bacut. Hana lé bée ie normal. Kan ka timbul keraguan. Nyoe peue jeuet tapaké ie nyoe, meunyoe nyoe hana tanyong lé. Nyoe ie nyoe, nyoe kiban cara. Peue jeuet tapaké, peue han, sedangkan tanyoe hana ie laén. Watée seumbahyang ka trok. Taneuk tayamum hana semudah itu. Nyan hana langsung geubi cok kesimpulan nyang bahwa kedua ini sumur ditinggalkan. Kiban cit, geuyue cok kayée, adakala geuyue cok sesuatu, geuyue goyang-goyang ie mon pertama, lheueh geuyue goyang peue keu taculok kayée lah tayok-yok kayée lam mon, ataupun tacok tima tacrông tasinthop-sinthop, ngat goyang ie dalam. Meunyoe ie nyoe nyang ka bergoyang, ikut. Puna ni, na pergerakan bak mon nyoe, nyoe sama dengan kedua-duanya sudah bernajis. Nyan jeuet keu leng, ka keu tapreh até normal lom balek. Nah, oleh nyan, geuteukeudi lom meunyoe ata bak awai-awai tabeuet nyan tanyoe tueng seumahyang lam krueng. Na bangke ideh ie teuk. Itanyoe tatueng seumayang inan miyueb, na bangke asée ideh ie teuk. Ék jeuet tanyoe tatueng seumayang ataupun meunyoe tapeugah ie ilée, oke lah. Ék na jiôh jeuet tapaké. Padum jiôh, beurapa jarak antara tatueng seumayang, antara bangke deungon geutanyoe deueng. Meunyoe ie teuk deh hana peue-peue, nyoe nyang keunong miyueb. Nyan sampai trok geuteukeudi geulumbang air. Berapa kali pergerakan air, óh watée tahentakkan tangan di atas air, ataupun geutanyoe tapéh ie, geuyue kalon goyongan, geupukon ie nyan nyang bergelombang nyan, ét na dipiôh. Nyang tanyoe geuyue cok, ét nyang hana keunong gelombang nyang urusan deungon bangke. Meunan-meunan lah geupeugah, mangka rumit. Tetapi nyan hana rumit. Itulah yang dikatakan dengan hukum syariat. Banyak pertanyaan yang diistilahkan dengan hukum hadisah, tetapi kita yang namanya orang yang beribadah mesti mengetahui, karena itu termasuk dalam hal ilmu fardhu ain yang mesti kita pahami. Ha, maka semoga nyoe geutanyoe nyang ka tayak-yak beuet walaupun dalam rantau, ha, bék tabeuet saboh kitab tok. Sabab tanyoe ka jiôh. Meudeh di gampông pih, meunyoe hana tapuroh droe, teuthit han geupuroh lé Allah. Meunyoe taneuk puroh droe dalam agama, tapuroh droe dalam ureuëng jaga agama, maka beutatem meuseutia lé geutanyoe deungon ilmu agama, itu pasti. Bék saboh kitab, artinya bék fiqah saja-saja. Meunyoe tabeuet fiqah mantong-mantong, kiban deungon ilmu tauhid geutanyoe. Sedangkan até taseumayang lé geutanyoe, na tatueng seumayang ilée, óh lheueh nyan na tahadap kiblat, óh lheueh nyan na iktikeuet teuh lillahi ta'ala, beuna tauhid. Ha, meunyoe tauhid nyang takheun lillahi ta'ala, nyan tauhid nyang dipadukan dengan ilmu sufi ataupun ilmu tasawuf. Jadi tapeumeukleh fiqah daripada persoalan até, nyan han glah teuh, baik di dunia dan juga akhirat. Maka nibak malam nyoe, neubi watée keu lôn, dan lôn juga lôn lakée bunoe bék treb that, berarti beuet geutanyoe leubeh kureueng, kureueng leubeh adak jeuet siteungoh 12, beuka lheueh tameuseulaweuet dan bék na lé ureuëng lam lasah. Sabab até kungieng kan, beuet hana that treb. Dang poto nyoe nyang treb. Idroe sigoe-goe, idroe ku ka sabe-sabe. Jadi aneuk mata teuka kreueh. Ha? Teungoh-teungoh dah. Ha, bunoe dari jak, dari bunoe, dari beurangkat dari Seumanan, dari Kalidereh keunoe, hana lôn peugah haba, lam meutuah lôn peugah haba. Teungoh. Hai, tanyong na geupeugah taniet keu ibadah. Beutôi. Meunyoe meukarat nyan hana geuyue ibadah. Teuma nyoe, tacijak ju ilée bacut-bacut. Sabab na permintaan bunoe na tanya jawab. Jeuet na teumanyong langsong. Tapi lôn mohon, nyoe tabi idin mat miet malam nyoe, tacitéh kiban hi akai awak Jawa. Hai ureuëng tinggai Jakarta. Pun na sama ngon akai ngon ureuëng di gampông ladôm, kan mandum. Taci jok miet malam nyoe Keu ureuëng teumayang, keuneuk teumayang langsong, meuteuk tajeuet, tapi idin. Taneuk cingieng peutanyaan, na meugeulhö gaki ceumeukam gob? Ha, ataupun hana, meuhana berarti ka sehat. Ha, nah, ha, nyan sama dengan ka sehat. Pola, ha, tanyoe taseumiki. Sebab ramé lé ureuëng geutanyoe, teumayang, hi teumayang agama, tapi nyang reuncana geupeumalée ureuëng. Ha, nyang geumat mi geutanyong kupah, bak geutanyong, "Assalamualaikum," kupah, tungku pah, lheueh lakée meu'ah, geubi peutanyaan, meutimpan keunan teutakue gob. Ha, nyan treuk geubeudôh ureuëng jih geuteumayang balek teuma, payah tapeugah beuet meunan singoh peudamé ureuëng nyan. Ha, teuma nyang ka hana jeuet peubuet. Ha? Ha, tapi meunyoe peutanyaan normal, hana peue-peue, ataupun siapa yang jauh daripada meunasah, yang tidak bisa hadir langsung ke tempat, boleh bertanya melalui dengan media yang sudah tercantum nomor WA di live streaming, yaitu fanpage ada, TikTok ada, ataupun daripada media rekan kawan nyang na inoe lam meunasah nyang ka neupeuudeb HP. Andai kata na pertanyaan, nyan pertanyaan nyan treuk takumpulkan, tapeuduek keunoe ukeue, insya Allah tacicoba menjawab. Kalau seandainya ada yang tak terjawab, nah, mungkin terbatasnya waktu ataupun saya tidak bisa menjawab, maka saya tetap tidak akan pernah menjawab yang tidak bisa, karena pertanggungjawaban dunia dan akhirat itu luar biasa. Nah, tajaweueb, jaweueb biet-biet, tajaweueb, dan nyang jeuet tajaweueb. Jeuet teumayang bak WA, jeuet teumayang langsung, ataupun jeuet neuteumayang melalui komen nyang na bak media, na ureuëng media, na admin yang akan membaca. Barangkapeue jeuet, karena tidak ada pertanyaan, tidak ada persoalan yang na dalam dunia nyoe yang lepas daripada ikatan bingkai hukum syariat Allah. Hana nyang igeutheng, sapeue tan. Meusaboh masalah pih nyang na bak geutanyoe nyang han rhoh dalam aturan Allah. Mandum rhoh. "Inna khalaqnakum wa ma ta'malun," kata Allah. "Aku yang menciptakanmu dan Aku pula yang menciptakan perilakumu, kelakuanmu, baik secara zahir ataupun batin." Ha, berarti na undang-undang droe, na undang-undang syariat. Man malam nyoe, nyoe malam nyoe tacibeuet saboh hadis Rasulillah yang neuungkapkan oleh Imam Al-Ghazali dalam kitab yang nampak kecil, tetapi ini adalah salah satu kitab yang termasuk dalam kitab masa-masa Imam Al-Ghazali dalam keadaan beliau sudah kurang sehat, dan na kitab laén cit nyang ubit-ubit lagée kitab nyoe, artinya catatan-catatan kecil, nasihat-nasihat penting yang beliau berikan, nasihat itu kepada murid-murid yang setia menghadam beliau di saat usia-usia beliau sudah mau pamit meninggalkan dunia, yakni kembali kepada Allah. Nan kitab nyoe Ayyuhal Walad. Alhamdulillah, untuk saat nyoe, khususnya bagi rakyat Indonesia, lebih-lebih geutanyoe yang tinggal di Pulau Jawa, sekarang sudah ada terjemahan. Ha, meunyoe neujak bak toko buku ataupun neujak bak toko kitab, neulakée terjemahan kitab Ayyuhal Walad. Ha, na nyang terjemahan dengan bahasa, punan, bahasa Indonesia, na nyang diterjemah dengan bahasa Jawi. Ha, nyan meunan taneuk baca. Ha, geuboh nan kitab nyoe, Ya Ayyuhal Walad. Pakon geukheun kitab Ayyuhal Walad? Karena sering Imam Al-Ghazali memanggil murid, "Ya waladi, wahai anakku, halummi, kemari dulu." Ha, sira neuduek-duek Imam Ghazali, sira neuéh, nyang teuh éh neuduek neuéh. Na aneuk murid sidroe dua nyang na sajan neuh, neubri naseuhat bacut-bacut. Jadi nyoe kon ata neutuléh lé Imam Ghazali. Naseuhat Imam Ghazali yang dicatat lé murid, di saat beliau sudah tidak ada, maka baru dijadikan sebagai kitab dengan nama Ya Ayyuhal Walad. Nah, jadi nyoe taci kalon lé geutanyoe, taci peutik mubacut. Nah, sabab meunyoe tapeugah panyang nyoe terlalu panyang. Meunyoe tapeupaneuk, benar-benar paneuk. Hadis nyoe singkat, padat, jelas, terjawab permasalahan dari masa Nabi Adam hingga ngon trok uroe kiamat. Beuôt hadis, tapi lengkap. Hanya empat kalimat yang Rasulullah ungkapkan, tetapi awalin wal akhirin masuk dalam perkataan Rasulullah, walaupun hanya dengan empat kalimat. Meunoe. Hukiya. Imam Al-Ghazali berbicara dengan muridnya. Nyoe pura-pura kan? Nyoe termasuk lôn. Pura-pura tanyoe malam nyoe tajak meureumpok ngon Imam Ghazali. Dak lakèe naseuhat yo. Pulang karab pemilu kah? Bèk salah dong tu. Tajak bak Imam Ghazali, tajak peugah, "Wahai Imam, nyoe kamoe nyoe awak Tanjong Priok. Gampông kamoe ya jèh. Nyoe kamoe meujak bak droeneuh. Kamoe jak lakèe peutuwah bacut untuk keselamatan kamoe dunia dan akhirat. Meunyoe ék beurkeunan, neubi naseuhat keu kamoe biôh." Pura-pura lagèe nyan. Karena yang tabaca nyoe adalah hasil ungkapan catatan yang tersampaikan dengan lisan Imam Al-Ghazali dulu. Nyoe keuh nyoe Teungku peureulèe tanyoe tajak beuet. Tajak beuet nyan kan tajak peurayeuk gob. Kan tajak peurayeuk ureueng seumeubeuet. Kan tajak peurayeuk keutua pakat beuet ataupun peungurus geutanyoe nyang tuha-tuha. Persoalan kehidupan jangan kita kait-kaitkan hal yang tidak mengenakkan dengan persoalan agama. Karena meunyoe ka geutanyoe pilah-pilih, ka tapeumeukleh-meukleh masalah kepentingan duniawi dengan kepentingan akhirat, nyan han selesai masalah nyan. Ya. Keu soe tajak beuet nyoe, keu droe teuh. Masalah geutanyoe meuseuti na masalah pribadi antara si A dan si B, nyan juga masalah nyan karena kita terjadi masalah karena kita tak paham dengan ketentuan Allah. Meunyoe peureulèe udép nyoe bèk keucewa mangan. Karena tapeugah tadi, dalam persahabatan, dalam perantauan, bertemu dengan sahabat, sehingga jadi kawan dalam menjalani kehidupan, cara menangani persoalan adalah jangan bawa perasaan dalam persahabatan. Meunyoe keunoe nyoe peue bèk baper kan? Meunyoe salah lôn lakèe meu'ah. Sabab hantom kukheun dan nyoe lé trok keunoe lah na kudeungoe-deungoe tanya. Nah, jadi trok keunoe Jawa karena bahasa baru trok keu baper. Nah, putra arti nyang na kudeungoe lom. Nah, meunyoe teukeudi na nyang muphom neubantu lôn kan. Nah, bèk lé kukheun hana kudeungoe muphom. Jadi baper nyan meunyoe teukeudi teujadi keujadian lagèe nyan, nyan udép tanyoe hana pernah aman. Bertemunya kita di dunia karena takdirnya Allah. Kalau seandainya ada satu masalah, jangan salahkan manusia. Kalau kamu berani, tolong salahkan Allah. Tanyoe masalah, peue tapeumasalah gob? Karena lagèe ureueng peugah, salah kah, salah pulan, salah pulen. Man teukeudi Allah Taala hot namé. Dalam pernikahan, dalam perniagaan, dalam perkongsian, kita dipertemukan dalam dunia ini, Allah yang mempertemukan. Juga, kita jangan lupa, pada suatu ketika akan ada perpisahan. Sebenarnya perpisahan itu menyenangkan, tapi biasa orang mengatakan perpisahan itu menyakitkan. Bertemu mungkin tidak banyak permasalahan, tetapi di saat terjadi perpisahan akan terlalu banyak hal yang diingatkan. Akhirnya kadang-kadang kita tidak bisa melepaskan diri daripada permasalahan. Pakon kejadian lagèe nyan? Gara-gara hana ikhlas. Sidroe ureueng agam, na item leupie. Masalah. Bukan masalah. Kipah angén gata jai angén dah. Jadi, sidroe ureueng inong meupisah ngon sidroe ureueng agam. Nyan biasa paké. Até ka cre ka paké. Teubeutôi jih keupeue nyang paké? Hai karena ka dawa, pakon sampai dawa? Karena ka kecewa, pakon kecewa mah? Hai kiban han kecewa, teuma tanyoe ka meunoe meudeh keu jih, jih lagèe nyan keu geutanyoe. Nyan keu nyan geukheun hana ikhlas. Nasihat keu geutanyoe, kalau kamu ingin hidup aman dalam dunia, jangan engkau tinggalkan Allah dalam setiap ungkapan, dalam setiap pergerakan nadimu, dalam setiap nafasmu. Tolong jangan pisahkan dirimu dengan Allah. Artinya keputusan Allah. Allah. Biasa mantong. Teukeudi ka cre, ka paké. Ka hana payah lé geutanyoe, tayang paké di ka cre. Ka nan keputusan Allah. Allah. Ka bèk. Masalah hubungan manusia, masalah hubungan persaudaraan antara mukmin dengan mukmin kan hana putôh. Nyang putôh nikah, saudara ka hana putôh. Innamal mu'minuna ikhwah, nyan ka hana pat takeubah. Sesungguhnya sesama orang beriman itu adalah saudara. Kenapa kalian bermusuhan? Nyan 'oh watèe meusyara jameun, gampông nyoe ngon gampông jih, idéh dara barô, gampông jih dara barô, gampông nyoe linto barô. Watèe ka paké singoh, watèe awak nyoe ka imeucre, nyan mandua boh gampông paké. Si gampông nyoe gampông jih hana lé peugah apa. Nyan terlalu, terlalu bodoh memahami masalah. Ka. Jadi, meunyoe tanyoe tajak bak Imam Al-Ghazali, tanyoe hana meureumpok dengan beliau, cuman alhamdulillah. Berarti tanyoe beutadeupeue Allah Taala sayang keu tanyoe. Tanyoe watèe tadeungoe-deungoe geupeugah-peugah lé gurèe-gurèe lam kitab, Imam Ghazali geupeugah lam kitab nyoe, Imam Ghazali geupeugah lam kitab jih. Roh tanyoe ureueng deungoe, sebelum tadeungoe tanyoe, orang menyebutkan, guru kita menyebutkan Imam Al-Ghazali. Berarti secara tidak langsung kita adalah murid Imam Al-Ghazali. Walaupun geutanyoe murid secara jarak jauh. Kan online. Imam Ghazali kan hana pakai HP udah nyan, hana Facebook. Ha? Artinya geutanyoe jauh dengan ureueng nyan, jauh dengan Imam Ghazali, tetapi kita masih sempat diperdengarkan nasihat beliau, nyoe keu nyoe nyang syara lôn peugah, tanyoe beutatem jak beuet. Watèe tajak beuet nyan doa musannif, doa pengarang-pengarang kitab, doa ureueng saleh-saleh na dalam kitab nyan. Roh tanyoe ureueng deungoe kitab nyan, berarti roh geutanyoe ureueng meuduek-duek dengan ureueng nyan. Maka adab sopan santun geutanyoe mesti teujaga. Memang ka tabikin treuk, hana meureumpok ngon po kitab nyan, geutanyoe jeuet meunan-meunan. Ha, ka. Meunyoe tajak bak Imam Ghazali talakèe naseuhat, nyan geutanyong lé Imam Ghazali. Naseuhat modern pakriban lôn bi keu droeneuh? Tajaweueb lé geutanyoe, meunoe Imam, i kamoe nyoe ureueng jiôh, kamoe nyoe ureueng meurantô. Neubi naseuhat keu kamoe nyang kamoe teungoh deungoe dan hana susah that bak kamoe peubuet. Sabab kamoe le that buet meuidéh. Hai, geutanyoe macam-macam buet inoe kah? Ha, na buet, ha, puna ni tipat-tipat tu. Ha, Na buet inoe, tuka-tuka angén. Cam dum buet. Ya hantom tapeubuet di gampông, na buet inoe. Buet kamoe Imam Ghazali, imam kamoe gabuek. Gabuek pakiban. Hai kamoe watèe meupaneuk, le abéh umu kamoe bak lampu mirah. Sehingga meunyoe le that panyang bak neupeugah nyoe keu han meurumpok kamoe amai. Neubi naseuhat keu kamoe nyang paneuk, tapi ata nyan, insya Allah kamoe beuseulamat. Man jeuet hadih peusanan. Hai teuh meunoe, hadih nyan jeuet peusan. Na ureueng peusan hadih bak Rasulullah, dum. Nyan trok ureueng dari lungkiek-lungkiek nanggroe Meukah baroe jih bak Rasulullah lam lungkiek nanggroe Madinah, geulakèe naseuhat bak Nabi. Lagèe peureulèe droe. Geupeusan agama. "Ya Rasulullah, neubi agama beuôk keu lôn bèk le that, tapi lôn beutamong syeuruga." Nyan ban ureueng geumeulakèe bak Nabi. Nyang beutôi ya biya neupeugah. Nyan patéh jaweueb kitab bak droe pih ban ya baca keu lôn. Ha, kubi kitab nyang baru. Lôn pang minta kitab laén. Ribuan hadis ada di dalamnya. Nyoe kitab nyang neukumpulkan oleh Imam Al-Nawawi. Di antara hadis nyang na inoe, kok simpel-simpel hadis. Trok sidroe ureueng bak Nabi nan teupeue peugah, "Ya Rasul, ausini." Ijak bak badu sidroe, itanyong bak, ijak bak Rasulullah, geutanyong lé Nabi. Hon ijak? Hon ijak bak droeneuh? Putra maksud, putra tujuan, meunoe ya Rasulullah. Lôn lôn jak lakèe naseuhat bak droeneuh bacut. Naseuhat peue? Neubri naseuhat keu lôn nyang paneuk, nyang mudah lôn ingat, neubri ya Rasulullah. Lôn kutubé inoe bèk payah kuteumanyong lé bak laén. Ilôn neubi ileumèe bèk payah kuabeuet lé ho laén, beusép kubeuet bak droeneuh mantong. Pakon meunan, até ipeugah lé awaknyan hana kudoh deungoe ilôn. Nah, kutanyong bak po jih, peugah meudeh, kutanyong po jih, peugah meudeh, kutanyong po jih, peugah meudeh. Nyoe hana lé kutanyong bak awaknyan, sabab maken kutanyong maken bangai ku. Nyoe kujak bak droeneuh, neupeucarông lôn ya Rasulullah. Pat gampông nyoe droeneuh nyoe? Yo, bah, pat, lam lungkiek gunong jih. Putra buet nyoe droeneuh uroe, uroe rabé-rabé kaméng. Awak badui. Neubi naseuhat keu lôn beuôk. Beuseulamat lôn donya akhirat. Neujaweueb lé Nabi, "Wak man. Meunyo ka meunan neupeugah, boh meuiman. Neutem iman, tem. Kheun treuk, 'Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.' Ka lheueh geukheun lé ureueng nyan, nyoe peue lom, 'Tsumma istaqim.' Luruslah dengan keyakinanmu, insya Allah kamu sampai ke syurga. Mualah nyoe kah? Nyoe kah nyang ka mualah. Lheueh geutamong Islam, óh lheueh nyan ngon kaméng. Ngon kaméng nyoe, kaméng nyoe. Seulamat kali. Karena mualaf nyoe, geuh nyan ureueng ringan masalah. Na lom trok ureueng bak Nabi, laén modern lom. "Ya Rasulullah, lôn, lôn jak peugah bak droeneuh. Lôn ureueng Badui, gampông lôn jiôh, buet lôn uroe malam. Benar-benar tersita watèe dan istirahat. Cuman meunoe, ya Rasulullah, lôn keupingin tamong syeuruga dan lôn han ék lôn duek lam nuraka." Man meunyo ka lagèe nyan neupeugah putra nyang ka biasa neupeubuet lé droeneuh, meunoe, ya Rasulullah, lôn ka lôn meuiman. Cuman, ibuet lôn lawét nyoe, ara'aita shalah, ara'aitu shalah. Apa beuna? Ara'aita shalah, adakah engkau, ya Rasulullah, mau mengajariku tentang salat? Oh, jeuet, wahai Nabi. Geubeudôh ureueng nyoe geuseumayang, geuseumayang keu Nabi. Neuseumayang dikeue Rasulullah, neupeubeutôi rukuk lé Rasulullah, neupeubeutôi sujud, neupeubeutôi Fatihah, ka beutôi mandum. Geupeugah lé ureueng nyan, "Ya Rasulullah, lôn mulai uroe nyoe lôn seumayang lagèe droeneuh peurunoe." Gèt, alhamdulillah. Saboh treuk, ya Rasulullah. Lôn yasé lôn peubuet puasa Ramadhan. Laén, hana ék lôn peubuet dan hana lôn peubuet. Jak haji, gohlom na reuncana. Dah han trok lôn jak, lôn hana beukat. Meunyoe boh jakeuet, lôn hana péng ku. Hana kuteupeu bi. Lôn ureueng gasien. Lôn, ya Rasulullah, nyang ék lôn seumayang wajéb, lôn puasa Ramadhan. Nyan nyang ék. Nyang keulhèe, "Wa ahlaltu halala." Aku, ya Rasulullah, akan menghalalkan yang telah dihalalkan oleh agama, yang telah dihalalkan oleh Allah. "Wa haramtu harama," dan aku akan mengharamkan yang diharamkan Allah. Artinya gobnyan meunoe, gobnyan seumahyang limong watèe han geukeubah, seumahyang wajéb, nyang na seumahyang wajéb, seumahyang sunat hana. Seumahyang tahajud hana jaga geuh. Ureueng hék that uroe. Jamaah hana meurumpok jamaah. Nyang seumahyang geutet. Jamaah han geuteumé, seumahyang sunat han geurumpok peubuet, nyang geurumpok peubuet seumahyang wajéb. Puasa Ramadan geurumpok puasa wajéb, nyang puasa sunat han geurumpok peubuet. Dah han geupeubuet. Geumaku lagèe na. Tetapi, ya Rasulullah, lôn han lôn pajoh keucuali nyang haleue dan lôn han lôn cok meunyo ata nyan memang haleue. "Walam azid ala dzalika syai'an." Ya Rasulullah, aku tidak bisa melebihkan daripada pekerjaan yang empat ini. Yang aku bisa, salat lima waktu, puasa Ramadan, menjaga yang halal, tidak mengambil yang haram. "Walam azid ala dzalika syai'an." Aku, wahai Rasulullah, untuk hari ini belum bisa menambahkan amal yang lain. "Adkhulal jannah," kata beliau. "Ék tamong syeuruga lôn, ya Rasulullah?" Neujaweueb lé Nabi, faqala, "Na'am, tamong." Nyan teungku, tapike tanyoe ka mudah, tapi até tapeubuet teuthèe lidah teuh. Leubeh-leubeh nyoe zameun ureueng. Nyoe masa halal haram syubhat, semuanya sudah samar-samar. Leubeh-leubeh ngon keuadaan nyang lagèe nyoe macam. Suasana dunia nyang lagèe nyoe hal. Kesempitan kehidupan yang tanyoe rasakan sudah bertahun-tahun. Pahit menjalani kehidupan. Sukarnya mendapati bekal untuk mempertahankan kehidupan. Sedangkan kita sangat banyak kebutuhan. Kebutuhan pribadi, kebutuhan keluarga, dan hal-hal yang lain. Sehingga terjadilah sesuatu yang terlarang dalam agama Allah. Gara-gara terpaksa, ujung-ujung jih rhot dalam dosa. Na ureueng tanyong, meunyo tanyoe ka deuk that-that hana lé makanan, kon jeuet tapajoh bangké, geupeugah lé agama, oh jeuet. Bahkan geuyue pajoh bangké mantong leubeh gét meumakan bangkai daripada meumakan buah-buahan nyang hanyut di dalam sungai. Tanyoe deuk that, hana makanan. Meunyo bit hana tapajoh, geutanyoe akan gadôh teuh, hana ngon peutheun nyawöng lé. Watèe takalon lé geutanyoe nyang na ikeue geutanyoe, ha. Bangké manok saboh, boh jeuruk saboh, toe-toe ngon bangké manok. Posisi jih lam krueng. Hana gampông bilang bak binéh krueng nyan. Hana bak gayèe pih. Hana bak jeuruk, hana rumoh ureueng. Jelas boh jeuruk nyan ata hanyut dari ateueh. Tupo, wallahu a'lam. Sedangkan peutheun nyawöng wajéb. Tanyoe peureulèe makanan nyang teuh tapajoh. Agama mengarahkan kita memakan bangkai. Pat tapajoh, nyan bak taduek nyan ju pajoh. Bèk reuncana cok bangké, puwoe gampông nyang mita kicap-kicap panggang. Mita kicap-kicap upah lé boh jampli-jampli beuna boh kuyu mantong. Ha, ni sabai tengok teungoh deuk that. Dah peugah lé ureueng peugah-peugah, ha, keuneuk panggang nyoe. Peugah deuk. Nyan hanjeuet lé, meuka trok gampông hanjeuet lé, karena kana peulaén. Han geubi pajoh boh jeuruk nyoe. Pakon, ini boh simalakama. Meunyo lheueh tapajoh maté, bak soe talakèe idin. Takheun di tanyoe, alah meusaboh boh jeuruk pih. Igob bak-bak icua. Ilong na siat tahanyut lam krueng. Hana po ilé. Na po ilé. Jeuet pajoh bangké, uroe nyoe na persoalan barô. Na ureueng teumanyong, nyan até deuk teutat hana teuho taju, lé geutanyoe meukarat rab maté, meunyo hana ipoh lé ureueng hana ngon tabayeue utang. Ék jeuet tamé sabé meudua goe bah. Ukuran glah utang. Ha, mubuet tu, mubuet. Ha, mubuet ju. Geupeugah hai gobnyan, pajoh bangké bui hareuem. Sabé nyoe karena mabök hareuem cit ataupun minuman keras. Mabök hareuem cit, kan sama-sama hareuem. Teukeudi uroe nyoe meunoe, na bangke saboh, na ie minuman saboh kaca. Mandua posisi dikeue geutanyoe, tanyoe teungoh deuk. Nyang tah geuyue cok, han geubi jieb minuman, bangke geuyue pajoh. Kenapa? Minuman itu membahayakan. Nah, persoalan yang lain. Nah, jadi ureueng geuaki han treuk, sama-sama meukarat. Nah, hanjeuet tu. Ah, watèe ka meunan, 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 bak geujak mita huköm lagèe nyan sampoe jeuet, keuneulheueh buet. Meureumpok treuk, ureueng peugah, "Hai mia hom bak droe nyan." Icok ju keusimpulan. Nyan hana pat tapeusalah. Pakon hana pat tapeusalah? Donya uroe nyoe. Tapi tanyoe harus ada patokan. Nyoe lôn peugah tanyoe lé bacut kan, dan treuk meunyoe langsung tabaca hadis nyoe, hana meupat permasalahan. Nyoe treuk ada kata baca nyang peuet boh kalimat nyoe, insya Allah ka han terjawab mandum, terjawab meubacut. Ka. Hukiya, Imam Al-Ghazali menceritakan pada muridnya, nyang teungoh duek-duek geupeugah lé Imam Ghazali. Dulu, kata Imam Al-Ghazali, dulu, aku sering mendengar guru-guruku mengisahkan salah seorang daripada ulama besar. Beliau itu orang hebat. Hidup beliau itu lebih lama, lebih duluan daripada aku hadir ke dunia. Beliau itu orang alim, beliau itu mufti, beliau itu sufi, beliau itu muhaddisin, bahkan beliau pernah menjabat guru yang memperhatikan tentang keabsahan, kesahihan hadis-hadis yang pernah diriwayatkan oleh para sahabat-sahabat Nabi. Watèe Imam Ghazali neumulai cerita, nyan meunan neupeugah. Hireuen aneuk-aneuk murid nyoe, berarti hebat that, ya? Thon nan geuganyan ngon bahasa nyoe. Thon nan bak gampông. Neupeugah lé Imam Al-Ghazali, "Ismuhu Syibli." Nama ulama besar itu adalah Syibli. Nyan meunyo takalon dalam kitab Putra, dalam kitab Ihya Ulumuddin, takalon dalam kitab Sirajut Talibin, ataupun takalon dalam kitab Minhajul Abidin, banyak kisah tentang Syibli. Ha, nyan ureueng ground. Watèe geucok keusimpulan, hana geumusyawarah. Nyan meunyo ka trok watèe geuteubiet untuk geujak musafir, geujak tes keusabaran, geujak éh lam seumeujid, han geuteubiet adak deuk. Na meudoa na keunoe, nan tau, nyang geupeugah dalam kitab Sirajul Talibin. Nyan geuh teuka meudoa bak Allah Taala teupeureulee keupada barang kapeue. Ya Allah, meunyoe mantong na raseuki lôn, meunyoe mantong na jatah lôn, lôn jak keunoe, ya Allah, lôn jak ibadat keu Droeneuh, lôn jauhkan daripada tempat keramaian, saya menjauhkan diri daripada tempat makanan. Ya Allah, aku ingin tenang untuk beribadah. Tapi nyoe, ya Allah, lôn ka peureulée keu makanan. Meunyoe na sayang neuh keu lôn, neumé keunoe, teukeudi hana trok keu, han kuteubiet. Han geuteubiet lam masjid. Geuduek meuratéb keudroe geuh, deuk-deuk that. Geukeureuléng dok geuteubiet, ha? Mana trok makanan keu geuh? Nah, neupeugah dalam kitab Majlis Saniyah. Jadi, bak saboh watée Syibli gobnyan teungoh geuduek geuibadat, teungoh geukeuluwa, geukaluet bak saboh seumeujid nyang jiôh deungon keramaian. Geuduek inan, karab 3 minggu. Beukal gobnyan hana lé kabeh. Sedangkan gobnyan karab trok watée buka puasa, gohlom na makanan. Makanan droe hana lé, deuk-deuk that ka. Meunyoe hana geubuka makanan, Fatihah ék geubaca lé. Geumeudoa trok bak Allah Taala, geumeudoa doa nyoe. Trok nggu. Pane trok na sidroe ureueng inong geujak ngon aneuk. Gobnyan hawa geuh that nan debu. Hawa geuh kon hawa pura-pura. Ulée kaméng panggang. Tinggai lam uteuen. Tho keuneuk ajoe ureueng. Tapi yakin geuh Allah Taala mampu. Apa yang terjadi? Allah menyampaikan Ulée kaméng teuteut, bak gobnyan na ureuëng jak peuglah kaôi. Na sidroe ureuëng dalam gampông, gobnyan geumeunazar aneuëk geupeupuléh sakét, meunyoe puléh aneuëk gobnyan seuhat lagée biasa, gobnyan akan geukhanduri sie kaméng, akan geukhanduri ulée kaméng teuteut, leungkap deungon bumbu, beu keu ureuëng nyang teungoh geuibadat lam seumeujid nyang na lam uteuen jih. Kiban geumeukaôi keu geuilanya droe kah? Tapi ka meunan roh geukheun. Imum, bukon imum sibeli peureulée makanan, lé ureuëng nyan peureulée peuglah kaôi. Mandua meulakée bak Allah, teungoh malam, trok geuh, ibu nyoe ngon aneuëk geujak jok ulée kaméng keu Teungku Sibeli teungoh geuibadat dalam masjid. Seberapa hebat karamah beliau. Nyan Teungku na ayat, "Fatawakkal 'alallah in kuntum mu'minin." Hana payah ragu geutanyoe deungon keuputosan Allah. Tapi, tanyoe nyang modern-modern nyoe, nyang dapat mandum roh lôn-lôn, hana phon jak teh, Teungku, teuthèe lidah nyoe. Han sama tanyoe bèk teungoh hana teubiet-teubiet lam seumeujid cruop inan. Ha, boh cruop ngat keureuh teuh. Ha. Karena lé geutanyoe gohlom trok tingkat nyan. Ha, istighfar gohlom geuh paih tabaca. Gohlom la ilaha illallah. Hai la ilaha illallah, dia takheun jeuet. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka bèrèh. Tapi Nabi neupeugah, iman tingkat tinggi adalah la ilaha illallah. Iman tingkatan terendah, membuang duri yang ada di tengah jalanan. Kiban maksud, serendah-rendahnya iman, kita masih ingat ada orang lain yang melewati. Bagaimana kalau seandainya yang lewat itu orang buta? Kalau seandainya tertusuk duri di kakinya, sungguh sangat-sangat berbahaya. Tanyoe teungoh tajak na aneuk batèe teuduek sineuk ateueh jalan. Tajak ngon mantong. Gabuk kok gabuk teuh. Ék tatem treun siat, lewat teuh ataupun tadong ilèe siat, dong, cok aneuk batèe ateueh jalan, pinah u sampéng, baru tabeudôh tajak lom. Pakon? Nyoe meunyoe teukeudi lewat ureueng teungoh malam hana lampu Hyundai, ék tabatèe nyoe rubah peugi. Na tinggai keu gob. Tingkat iman tertinggi, la ilaha illallah. Ka. Jadi lé Syibli, ha, neukisahkan lé Imam Ghazali, Syibli nyoe kon ureueng bangat, kon ureueng pura-pura. Kiban kon ureueng pura-pura. Beliau punya guru 400 orang dan siap beliau menghadam ke 400 orang guru itu. Imam Syibli geujak beuet bak 400 droe gurèe. Geutanyoe sidroe gurèe ka jeuet keu beuki. Sidroe gurèe, nyan meunyo hana paih geutanyoe peugah, abéh ma geutaseueb, walaupun meulikot. Nyan meukeue hana jeuet. Hai taupai. Upai nyan keu taseueb. Ah, ni jeulaih teungku nyan. Ah, na moe-moe beh. Pakon hana moe, ka lheueh kunyai kekon. Kupike nyoe, ya kan, tak pat. Moe juga tapeugah nyan bak tapuluh wat, gokok jeuet tu. Sidroe gurèe tanyoe masalah. Lé Syibli, 400 droe gurèe, meusidroe hana teupèh gurèe. Eh, jak saweue mandum. Nyang gurèe jiôh-jiôh, gobnyan geujak beuet kop jai teumpat geujak beuet. Artinya, beliau mengambil hadis daripada ratusan guru-guru hadis. Hadis sahih-sahih. 400 droe gurèe, tanda beliau itu berkat, tanda beliau itu orang hebat, tanda beliau itu orang dekat dengan Allah dan Rasulullah, juga dengan agama Allah. Beliau punya guru 400 orang. Tak mudah mendapati guru sampai dengan 400 orang. Watèe ka geukheun gurèe, gobnyan na gurèe geu 400 droe, man 400 droe gurèe nyoe geuakui Syibli nyoe aneuk murit geuh. Eh, tanyoe na si gurèe, teuka ureueng tanyoe, na meureumpok-meureumpok teungku ngon si jih. Eh, toh roh deh. Nyang toh. Na goe nyang kaco-kaco jih. Trok lhèe-lhèe uroe geuingat. Gadôh nan geutanyoe, gadôh wajah geutanyoe dalam memori gurèe. Nyoe bahaya, Bu. Putra bahaya, kalau gurumu sudah tidak ingat lagi tentang dirimu, berarti doanya sudah tidak ada lagi untukmu. Nyang keujeuet trép-trép tiga, pèh tak peuleumah droe teuh bak gurèe. SMS geulah. Ta-WA geulah. Nyoe kan kupeugah kuyue WA lôn, han kurumpok balah WA droeneuh lôn. Ilôn malam nyoe hana kuakui ureuëng droeneuh aneuk murit. Keu masalah droeneuh putra reuncana neuh keu lôn teuseurah. Lôn han kuakui ureuëng droeneuh aneuk murit lôn. Pakon, meunyoe kucok ureuëng droeneuh keu aneuk murit, hana uroe nyang hana teumeureukat. Kutelepon. Hai pai keu kajak keunoe that. Uma biya nyoe hana tiket pesawat, ngon tepak woe. Man, jeuet meunan gurée, hai kiban jeuet. Hawai lé gurée nyoe sampai gobnyan hebat that. Ureuëng peuudeb agama tanyoe. Awak jok nyawöng agama nyan keu gurée. Nyawöng badan Allah nyang bri. Nyawöng agama Nabi peuturi. Gurée ureuëng nyang sambong deungon izin Allah dan izin Nabi. Nyang geukheun tarekat. Tanyoe tacok aneuk tajak jok u dayah. Nyan kon ureuëng ku tajak jok, manyét. Tacok aneuk di tanyoe ka tamat SD, tamat SMP, tajak jok u dayah, tajak peususah gob. Aneuk geutanyoe gob nyang gabuek. Nyan beuôk geudhôi teungku, teunak teungku-teungku. Meunyoe teukeudi ngon kèe kutak aneuk. Ha, teuh. Na geureuta-geureuta lôn. Lampôh kubloe keudroe ku. Bilék kupeugöt keudroe ku, kuundang tan aneuk droeneuh, neujak intat keudroeneuh, ijak ilanya lôn, ijak peugöt droe keu Jepang jameun ijak jajah lampôh lôn, kudroe pih. Meunyoe iplueng, kuyue seutôt polisi lam penjara kujulok. Meunyoe hana iselesaikan masalah. Pakon, dia telah menghancurkan lembaga saya. Nah, undang-undang ku nyan meunyoe teukeudi nyan masalah, kuapai lé undang-undang nyan. Walaupun hana kujai kula, nyang peureulèe droe ku nyan kuapai lé. Anjing. Tetapi gurèe nyoe hana geuharap sapeue. Meunyoe gobnyan banyak berharap, maka gobnyan juga berarti payah gabeuet lom. Mandum na ketentuan-ketentuan. Yang jelas, semoga semuanya beukarena Allah. Pakon aneuk geutanyoe treb that masalah itée jak beuet. Itée jeuet. Nyang itanyoe teutek jok aneuk u dayah, makanya kan, na dalam Al-Quran kan na ayat apa? "Qu anfusakum wa ahlikum nara," jaga dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Ada ulama yang menterjemahkan ataupun mentafsirkan itu ayat dengan makna yang sangat tepat dengan segala keadaan, segala masa dari awal hingga dengan uroe nyoe, bahkan hingga dengan masa ikeue nyoe. Peue makna? "Qu anfusakum wa ahlikum nara," jaga dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Kan na pertanyaan nih, bagaimana caranya? Wahai para laki-laki, wahai ayah, jagalah istri dan anakmu, jagalah dirimu dan anak istrimu daripada neraka Allah. Bagaimana caranya? Bagaimana aku bisa menjaga diriku dan keluargaku daripada api neraka? Salah sidroe daripada ulama tafsir, beliau menjawab dengan kehidupan. Nyang keu jeuet agama nyoe kan até geujaweueb lé ureuëng, nyoe deh beta meudawa, tetapi keudroe-droe tu. Nyoe malam nyoe ilôn na kupeugah-peugah dawa. Kana tanyoe treuk tabeudôh tanyoe tak teumanyong bak teungku, ka geujaweueb. Beudôh ureuëng laén ya teumanyong lom bak teungku nyan. Pertanyaan yang sama tapi jawaban yang berbeda, tapi maksud yang sama. Enteuk nyoe ka dawa ngon jih. Kalau ka jak bak teungku kah, kiban geupeugah, nom, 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 nom. Ma pakai ka meunan geupeugah. Kan hana saban geupeugah, akai han santun. Até geusipat pikiran leubeh paneuk ngon geutanyoe bacut. Man cara peugah haba ngon ureuëng, nan teuh cara peugah haba ngon ureuëng, khatibu bihasabi uqulihim, peugah haba ngon ureuëng meunurot ureuëng deungoe. Peugah haba ngon ureuëng klo bék that. Mat bak jaroe hua. Kiban that bak ureuëng klo, mat neh. Bék tajak peutunyok bak ureuëng buta geutanyoe ho jak, kiban sit tapeuraba. Lé gurée nyoe, óh watée geubri jawaban kepada yang bertanya, maka sesuai dengan si penanya. Geutanyoe ka mangat tapeugah. Hana jeulaih teungku nyan, berarti meunyoe keu kah meudeh geupeugah, meunyoe keu kèe meudeh geupeugah. Meunyoe keu kah jeuet, meunyoe keu kèe hana. Biu lom ilée, teng-teng lom ilée. Kan han jeuet. Keu ureuëng jéh ka geuteuoh 'et na ukuran. Keu geutanyoe gohlom na kepercayaan. Geutanyoe ateueh nama hi lé nyan abéh tacok lam grup. Ka ilée tok ngku. Teukeudi meunyoe tajak kawé ilée, ikab aneuk uleue lhan, ilée pih. Sabab sama-sama bungong na peugah. Sehingga geupeugah lé geutanyoe, nyang gét ilée nyan bék tapajoh. Keu si jéh geuyue pajoh. Nyai tengok ka hana geupaih kan? Di hana jeulaih ngku nyan, pilih keu si. Padum bayeue geuh nyan? Padum ka bayeue kah geuh nyan sampai jeuet? Padum ka jok seudeukah sampai jeuet kah? Kaya kana teukumé seudeukah jeuet teuh kah? Nyan kan timbul kecurigaan nyoe kan. Nyan geukheun geutanyoe hana ikhlas dalam mencari bekal. Nyoe tanyoe kan. Nyoe tanyoe udép lam donya nyoe seubeutôi jih aman-aman mantong dan cukup mangat cara tamudép. Cara menghadapi masalah mudah seubeutôi jih. Ha, bèk tapeusabe pu. Ha, bèk tapeusabe pu ngon ureueng hana sapeue pèng. Ha. Pakon lagèe nyan geupeugah lé ureueng tuha, karena hana akan pernah sepakat untuk selama-lamanya. Nyang na dawa. Cara hadapi ureueng meunurot ureueng. Nyoe tanyoe dalam perantauan nyoe, nyoe tanyoe sama mandum pikiran teuh. Ada tujuan geutanyoe, bukan tempat berbeda, pekerjaan berbeda, tapi tujuan geutanyoe sama. Peue sama? Sama-sama mita belanja. Semoga bèk roh geutanyoe ureueng nyang menghalalkan segala cara, bèk. Göt gasien asai geutanyoe seulamat donya dan akhirat. Ka hana deuk-deuk teutat. Meunyeubut uroe nyoe beudôh jak mita kaya, uroe kiamat jeuet keu asoe nuraka, neupiôh lé, neutobat. Meunyoe teukeudi na nyang ka lheueh ka roh bagi, Allah Taala neupeumaáh. Kheun Al-Qur'an, "Qu anfusakum wa ahlikum nara," neupeugah lé salah sidroe mufassirin, yaitu Sufyan Suri, nan teungoh geupeugah nyan, "Meunyoe droeneuh neutanyong bak lôn, 'Qu anfusakum wa ahlikum nara,' jaga dirimu dan keluargamu daripada api neraka, bagaimana caranya dan apa yang mesti aku kerjakan?' Maka jawaban paling mudah, paling tepat, paling selamat yang bisa aku arahkan kepadamu, 'La ta'kulul haram wa li ahlikum.'" Kalau kamu ingin selamat daripada api neraka, kamu ingin menyelamatkan anak dan istrimu daripada api neraka, pesanku kepadamu sesuai dengan "Qu anfusakum wa ahlikum nara, la ta'kulul haram," jangan pernah kamu memakan yang haram, "wa li ahlikum," dan jangan pernah engkau membawa pulang harta yang haram kepada anak istri. Pakon? Karena haram identik dengan neraka. Magnet haram akan berurusan dengan api neraka. Soe peugah? Nabi nyang peugah. Peue nyang neupeugah lé Nabi? "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Setetes darah yang jadi daripada uang haram, maka neraka lebih pantas bagimu dibandingkan dengan syurga. Man meunyoe nyoe masalah, teungku ka hai tapeurinci kah? Leubeh-leubeh tanyoe udeb di alam nyang terbuka, nyang huköm nyang na bak geutanyoe kon huköm nyang sesuai peunoh, artinya kon instruksi negara dengan huköm syariat nyang geutetapkan lé Allah Taala. Tapi kita punya hak memilih. Oh, jeuet intang jih ngon pemerintah jeuet, agama han jeuet. Dahulukan agama, tanyoe kan seulamat teuh. Hana tateupeue tanyoe kadang-kadang ata ijok lé gob. Han tajeuet pareksa, pidah han geubi pareksa pih. Na ureuëng jak jok seudeukah keu geutanyoe. Han jeuet teumanyong keu peurangkaho. Pane péng kah kam seudeukah keu lôn, teupeue keu jiwoe. Nyang meunyoe meunan takheun ka ipoh lé ureuëng kah? Nyang jok soe? Ureuëng Islam. Dia itu orang beriman tidak? Beriman. Bagaimana kelakuan hari-harinya? Lôn hana lôn turi gaya. Tapi geucok gaya geumé keunoe, geujak jok. Maka pun cok, ureuëng Islam ya. Meunyoe ka geujok sama dengan gaya geuteupeue, putra nyang na sajan gaya. Geujok lé gobnyan keu ureuëng laén, nyan hak gobnyan. Lé ureuëng laén meunyoe jiterima, nyan hak ureuëng nyan cit. Meunyoe tanyoe tateupeue bak ureuëng nyan, i gobnyan geujok. Tapi tanyoe tateupeue that-that, ata bak gobnyan hana bèrèh. Nyan meunyoe teukeudi bak tatulak teupèh, cok ju ilèe, kon lheueh tacok, jak jok ureuëng laén. Trok keunan teungku geujaga, geuyue jaga peurasaan. Teupèh gob bahaya. Meuilanya jiwa, kadang ureuëng nyan hana geuteupeue trok tingkat nyan. Tanyoe tateupeue ata nyan han jeuet. Bak gobnyan gohlom trok masalah ata nyan han jeuet. Ka meunan? Nyoe leubeh-leubeh tanyoe lam rantau, bèk teujadi fitnah antar sesama geutanyoe. Man bèk tameudawa pih panyang-panyang that. Sabab ka lheueh geupeurunoe cara mudeb. Di antara nyang peurunoe cara mudeb jameun, ho nan Ibnu Sina. Nan deungoe Ibnu Sina teudawa ngon ureuëng peurara keulideh. Ibnu Sina geujak ngon kuda, lhèe ho geuneuk jak jiôh lah peurjalanan. Ka hék geuteungoh cot uroe, neupiôh bak saboh teumpat, geuistirahat siat. Geucok kuda geuikat. Geucok beukal kuda nyang geumè sajan geubri. Teungoh mangat ipajoh umpeuen lé kuda Ibnu Sina, tiba-tiba trok ureueng laén sidroe treuk musafir cit. Geupiôh bak teumpat Ibnu Sina piôh. Ureueng nyoe geujak ngon keulidè. Ibnu Sina geujak ngon kuda. Geubeudôh ureueng po keulidè, geucok keulidè, geuhuek, geuikat u sampéng kuda, tapi gohlom geuikat. Geukheun lé Ibnu Sina, "Teungku, jeuet lôn peugah haba bacut?" Nyan mandua ka hana meuturi. "Oh, jeuet, Teungku, kiban?" "Lôn lakèe meu'ah, Teungku. Kuda lôn juah. Bèk neuikat keulidè droeneuh di sampéng kuda lôn." "Pakon?" "Kuda ngon keulidè hana saban lahé, pake awaknyan. Bèk neuikat." "Pakon meunyoe kuikat inoe? Nyoe kan teumpat umum." "Ka beutôi nyan teumpat umum, tapi lôn awai lôn ikat. Droe meunyoe neuikat na teumpat laén ipat. Meunyoe neuikat inan, nyan ipok lé kuda, patah pha lôn han kubayeue. Hana péng keu lôn kubayeue keulidè droeneuh." "Pane ya pok? Bèk neuikat, ipok nyan, bèk neuikat ipok. Hai pok, bèk neuikat ipok." Taeu ilèe geuh. Ha, boh u laju. Geubeudôh ureueng po keulidè lé Ibnu Sina pih hai geupeugah haba panyang that hai geuh. Cok ureueng beudôh ureueng nyoe, cok taloe keulidè, ikat sampéng kuda. Gohlom ipeugah, gohlom ipajoh, makanan meusaboh babah, itupuek lé kuda, lhèe krek patah pha. Jab keulidè ngon tanah. Ka masalah. Beudôh ureueng po keulidè meugeuden-den teuk bayeue keulidè lôn nyang kuda droen ka ipok keulidè lôn, ilôn hana ngon lé kujak. Geukheun lé Ibnu Sina, kan ka lheueh kupeugah meunoe han kubi ikat. Neubayeue peue han, hana kubayeue, kulapor bak hakim, jak mè jutro u langèt dua. Hana peue-peue meunyoe droe hana puas até meunyoe jak mè. Lôn ka lheueh kutham meunoe hana beudeh. Kon neubayeue droeneuh ilôn hana ngon kulak, hana ngon kujak, hana kubayeue bukon mah. Nyoe kubayeue bak huköm, ba aju. Ngat tamuhuköm. Bi geumè. Jak jung ka troh hakim nyang toe, ya lapor lah. Keulidè geuh nyan ipok lé kuda, ureueng po kuda han item bayeue. Lé geupeuék laporan. Troh Ibnu Sina keunan lam kantô sidang. Meunyoe bahasa tanyoe lam kantô sidang ataupun lam ruang sidang, geuduek droe. Duek na Ibnu Sina nyan. Ha, simak perjalanan sidang. Lé hakim geuteumanyong phon nyang keu bak ureueng po keulidè sabab geuh nyan ureueng mè beurita. Kiban keujadian, ka geuceurita lé ureueng po keulidè, kok panyang geuceurita. Ha, ka abéh droe nunggu, ka. Jadi nyoe kiban masalah, han geutem bayeue nyang geupeugah. Kuda lôn lhèe krek patah pha, han geubayeue. Ka abéh droe peugah, ka. Salah soe salah? Hai salah kuda nyan. Jak pok kuda lôn. Jak pok keulidè lôn. Oh, jeuet. Bukan. Duek droe. Geutanyong lé Ibnu Sina. Geutanyong lé hakim Ibnu Sina. Nyoe Teungku, kuda droeneuh ipok keulidè nyan. Hana geutanyong. Hana geukheun ho. Hana geukheun nyoe, hana geukheun, apa hana geukheun? Riam droe. Lhèe goe geuteumanyong lé hakim, meusikrek hana geujaweueb. Meugeukhem hana. Geukheun lé hakim, "Ai, nyoe ka salah sidang." Peue salah? Kiban cara tasidang nyoe? Ureueng bisu kamé keunoe kiban tapeugah haba? Nyoe kiban tapeugah haba bisu kok nyoe. Ah, watèe kuhôi lôn hana iseuôt klo kok nyoe. Kiban kucok huköm, seudangkan nyang kusidang ureueng klo ngon ureueng bisu. Nyoe hana putôh sidang nyoe. Beudôh ureueng po keulidè, geutanyoe jaroe. Mang ku lagi, buet hana beusu keu geuh nyan. Dah hana klo keu. Soe peugah bak kah hana bisu hana klo? Na geupeugah haba lagèe ngon lôn na. Dah ada kupeugah haba lôn deuh deungoe nyan. Putra teuma geupeugah bunoe nyan, geupeugah lé geuh nyan, han geubi ikat keulidè sampai kuda. Ka lheueh geupeugah geuh nyan, han geubi ikat keulidè sampai kuda, ipok patah pha han geubayeue geupeugah. Hana péng geuh. Oh, meunan. Ci ulang lagèe treuk, ngat kutanyong bak geuh nyan, nyoe meunan. Geupeuteuntèe lé hakim. Nyang ku hakim, bunoe na geupeugah. Kiban geupeugah, "Hai Teungku, bèk neuikat keulidèe sampoe guda, ipok patah-patah lôn han kubayeue." Meunan geupeugah. Nyoe, geucok palée keu. Ka putôh sidang. Beudôh hakim, treun ateueh meja, geutreun ateueh kurusi, geujak meurumpok ngon Ibnu Sina, geujak u rumoh jaroe. Hana geuturi geuh Ibnu Sina lé hakim nyan, sibagai antara ureueng-ureueng jak dalam perjalanan. Ayeue droen keu hakim. Buah yue. Bak hana neuseuôt até kuteumanyong. Ayeue droen. Bak hana neuseuôt, bak ék neubeutheun, han neukhém, han sapeue nyang keupeudeh. Ayeue droen. Geujaweueb lé Ibnu Sina. Jawaban yang tepat untuk orang bodoh adalah diam.